ju Floral ei ole ja ega tiitlit kindlasti neile veel kaela riputada ei saa ja nüüd Floral võimalus ning 1-0 tuleb väga lihtsalt ära 10. minutil lööb just nimelt Rauno Sappinen oma selle hooaja 11. värava ning palun väga Flora läheb näiliselt väga lihtsalt Sti juhtima 1-0 nii et Gert Kams saab kirja muuses oma 8. resultatiivse söödu selle looajal nii et tõesti Florakad täitsa lust vaadata aga nüüd on siis jah tegutsemas juba aastaid ka Flora rivistuses peale löök ja napilt mööda ja kogemust anda nüüd on vasakul äärel natukene ruumi seal kähril ja on tugiaine neil võimalus aga ei lähe nüüd enam vasaku jalaga löögile nüüd on uut ära pall väravest läbi oi kui hea võimalus tulevikul ja tulevikult on tugiaine neil pall ja ei lähe väravasse napilt jääb Frolov vasakule järele tulnud Frolov omakorda Tammele nüüd on seal väike võimalus Sappinenil teravalt pall värava eest läbi aga ei ja muidugi nüüd on vaja head senderdust tuleb Frolov lükkab selle palli kõrgele aga mitte väga kaugele ja nüüd on võimalus oi aga läheb seal mingisugust väga No nii, nüüd väga ilusti Tamme sööd leiab Pekarašvili üles, aga ei sahise, nii et tulevik nahkera järel jooksma Pekarašvililt ja sööd ning nüüd oi Sappinen, kas veel ürita seda veel sööta sinna ei saa nüüd tulevik palli karistusalast välja peale löök nõrgaks jääb, aga no, nüüd on seal segadus palju Sappinenilt pall Pekarašvilile ning jääb selles mängus Viljandi tulevikul midagi saada juhkamid senderdus karistusalasse kas leib oma mehe ei leia leiab Loora mängija ning nüüd kõlab kohtuniku lõpuvile ning Rauno Sappineni 10. minuti värav toob ikkagi Florale 1-0 võidu